No Zaj Txhoob hais lus, Zaj Txhoob huab saum cua tuaj rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws mloog na, yog tus no, yog tus vuab mob es tus vuab phob vog es no txaus ua si yog tus no lawm. Kuv yog nws tus poj niam os, kuv yog niam Lis Xyooj os. Hnub no nws mob tshaj plaws li os, nws phob phob vog, nws lub raum tsis muaj zog li lawm no na. Es nais maum yuav kom coj mus lim ntshav xwb no, hais rau peb ib tsoom Hmoob, ib tsoom kwv tij, kuv ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws nyob thoob ntuj nyob qhov txhia qhov chaw no, nej puas hmov tshua, nej hmov tshua no ces seb nej puas pab tau kuv os. Kuv hlub hlub nws tas zog li na, kuv hlub hlub nws tas zog li os. Nej puas pab kuv hlub os? Kuv ib tsoom neej tsoom tsav nyob saum huab saum cua, nej sawv daws puas nrog kuv hlub tias kuv tus txiv lub raum tsis muaj zog, lub raum tuag lawm no es kuv hlub nws tshaj plaws li na. Kuv nim hlub hlub nws tas zog li os. Kuv cov neej cov tsav nyob rau puag nram Vias Cas, nyob rau puag nram Noom Toob, cov kwv tij nyob rau nram Noom Toob thiab nyob rau puag tim thaj Kaus Hais, nyob rau Vias Cas tib si, nej sawv daws nej nrog pom no ces nej pom lawm no ces nej nrog kuv hlub os. Kuv cov neej cov tsav nyob rau nram Vias Cas tib si os, nej sawv daws nej pom no ces nej nrog kuv hlub nawb. Nej paub tshua dab tsi los nej qhia tuaj rau kuv os. Es kuv muab pab rau kuv tus txiv kom zoo os. Kuv ib tsoom viv ncaus, ib tsoom kwv tij, ib tsoom neej tsoom tsav sawv daws, yuav hlub ces hlub thaum ua neej nyob no xwb nawb. Tsis muaj txoj sia lawm ces hlub tsis tau dab tsi lawm. Thaum ua neej nyob yuav hlub ces hlub, yuav pab ces pab thaum ua neej nyob no xwb nawb. Thaum ua neej nyob no tsis hlub tsis pab ces tsis muaj txoj sia lawm ces pab tsis tau hlub tsis tau los. Nej tus kwv tij es nim no Lis Xyooj Thoj los yog Xab, Tsiaj Xab Thoj na, nyob teb chaws Huv Am Xab os, xeev Xeev Khuam, Meej Phu Kuj na, nyob rau lub teb chaws Huv Am Xab na. Nws yog ib tug neeg siab zoo thiab os. Nws yog tus neeg siab zoo es muaj mob muaj nkeeg, muaj txheeb muaj kos los nws siab zoo es nws siab zoo siab dawb es nws nim ua lub siab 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 pab pab txhia leej txhia tus. Tus nyob deb deb os, nyob teb chaws Amelikas, nyob lub teb chaws deb deb, nws mus pab tsis tau xwb os. Cov nyob ib ncig no ces no nej tus kwv tij Lis Xyooj Thoj es Tsiaj Xab Thoj no es yog tus no yog tus nim no yeej hlub hlub txhua sawv daws kawg thiab na. Es tsam no es nws tau mob tau nkeeg es tau mob tau ntsaj es nws noj tsis qab nyob tsis zoo lawm es sawv daws kom hlub txhua txog, sawv daws hlub txhua txog no ces sawv daws pab ib lub tswv yim los rau kuv. Pab ib yam txhua dab tsi los pab ib lub tswv yim los rau kuv na, los kho kuv tus txiv kom kuv tus txiv zoo os, muaj txoj sia ntev nrog peb nyob mus ib txhis os. Yog ib tsoom kwv tij, cov niam txiv ib plab yug no, cov ib tug tuam ib tug qhab tseg, ib pab ib pawg, nej nyob deb nyob ze los nej ho hnov lawm no ces nej ho tuaj saib tuaj xyuas ces nej tuaj saib thaum nws txawm ua neej nyob no nawb. Nej yuav pab nws ces nej pab thaum ua neej nyob no, tsis muaj nws txoj sia lawm. Nej hais tias nej hlub hlub no los nej tsis tuaj, nej tsis pab ces nej pab tsis tau. Nej yuav hlub ces hlub thaum nws ua neeg nyob es nej tuaj saib nws thiaj li pom nws os. Kuv niam hlub nws tshaj plaws li os. Hais li no rau nej sawv daws paub, kuv ib tsoom viv ncaus, ib tsoom kwv tij, ib tsoom neej tsoom tsav nyob rau saum huab saum cua nawb. Hais lus rau nej sawv daws nawb. Hnub no nws mam phob phob vog, lawv muab rau oxy lawm xwb os. Lawv tias nws lub raum tsis muaj zog, lub raum tuag, muab rau oxy lawm xwb. Xyov li los puas muaj ib tug viv ncaus, ib tug txheeb ib tug ze nyob rau saum huab saum cua pom hmov, pom nrog kuv hmov tshua, puas pab ib lub tswv yim rau kuv los pab thaum nws tseem ua neej nyob no. Hnub no es nws mob mob los es nws twb tsis tuaj hais lus rau saum huab saum cua thiab nws twb tsis tuaj hais zaj tshoob rau saum huab saum cua rau nej hnov lawm os. Tau ib ntus no nws mob mob ces nws twb sawv tsis taus li lawm na. Hais li no rau nej sawv daws paub os. Nej tus kwv tij no es yog tus nim no hais zaj tshoob, sawv daws muaj tshoob muaj kos nws mus pab sawv daws hais zaj tshoob rau sawv daws. Muaj mob muaj nkeeg los nws mus, muaj li cas los nws mus pab sawv daws li ntawd na. Tus no na, tus nyob deb deb nyob rau sab ntuj nraum ub nws tsis tau mus pab xwb os, cov nyob ib ncig ze no ces nws yeej mus pab kawg nkaus li lawm na. Hais li no rau nej sawv daws, nej hlub no ces nej hmov tshua thiab os, nej pab kuv hlub thiab nawb. Hais li no rau nej xwb os.